mw'ishirahamwe we twabonye yamaze kuronka agakemanyi kiwe arashikirijwe n'isakoshi ikimenyetso abana rero begere hano kugira ngo nabo baze gutaha banezerewe bamenye ko batewe n'umuvyeyi. Murakoze cyane. Twaje ngaha tuhaciye kubera tumvise ko hariho abana b'imfuvyi n'abana bantaho nikora. Fondation Bonne Action Umugiraneza yari yavyutse mu bikorwa i Muyinga, icamba ko ngaha hariho abana nabo nyene hakenewe ubufasha, na cane cane nko kw'izina Umugiraneza. Umugiraneza abana bo ngaha bari babukeneye, niyo mpamvu twahaciye kugira ngo cane cane dutere intege umuvyeyi ukuntu yiyumviriye kugira ishure, ukuntu yiyumviriye kwitwararika imfuvyi, ukuntu yiyumviriye kwitwararika abana bantaho nikora, kugira ngo abone yuko ashigikiwe. Turamuteye intege rero, nakomere kwibanga ryo kurera, kwibanga ryo kurerera Uburundi, kwibanga ryo kurerera n'Imana yo yabibarutse. Abo bana bakivuka ntibari bazi ko bazoba imfuvyi, ariko Imana yarabahaye ivyizigiro, irabaha aho bashobora gukurira. Turamushimiye cyane kuko hariho benshi barera abana b'imfuvyi ntibiyumviye no kubashira mu mashure, bakabagira ibikoresho vyabo vyo muhira. We yashatse iterambere ry'abana, iterambere ry'igihugu, iterambere rya kazoza, kuko niho Burundi bw'ejo. Aho hose turamushimiye rwose kuko ni umutima utaronka wose. Turashimiye niyo Mana yamushizemo umutima, nawe agace yigamburukira ati reka turerere Imana, turerere Uburundi. Turahamagariye rero abo bana bakunda ishure, ntibaze bamaramaze umuvyeyi, ntibaze bamaramaze igihugu, ntibaze bamaramaze abo bose babagendera bakababona. Naco gituma bizotanga inguvu cyane k'umuvyeyi kugira arushirize kuguma azana abatoyi banyu batagira shinge na rugero. Uno musi rero twaje ngaha kugira ngo turabe abana bacu ingene bamerewe, abana b'igihugu. Turahimbawe cyane ko twasanze abana ari bazima, bakomeye, batamba, batwenga. Birerekana yuko naho ari imfuvyi, naho ari bantaho nikora, batanzara bafise. Nayo mpamvu nk'ishirahamwe Umugiraneza turamwemereye umukenyezi ko ubuyi, isukari bizofasha bano bana ukwezi kose. Fondation Umugiraneza izobimuha.